Wow, singaqhubeka izandla. We can clap hands for Jesus. All right. Lift up your hands. Phakamisa izandla zakho. Yes, lexesha lethu lothandaza manje. This is our time to Just pray vula nje now. inhliziyo yakho. Open up your heart Uyazi ba uThixo uva umthandazo. and know that God Take your hears time prayer. and pray. Take your time and pray. Thatha ixesha lakho Father, we uthandaze. pray in the mighty name of Jesus. Father, we pray in the Father, wonderful thatha name indawo of right Jesus. now as Take sithandaza over right now. as we pray right now. Oh, Holy Father, we pray Oh, Holy Father, in the siyathandaza. mighty name of Jesus. Ngegama In the likaYesu. mighty name of Jesus. Ngegama Father, touch it likaYesu. now right now. Father, take place Oh, right Holy now. Father, we pray. Oh, Holy Father, Ngenelela siyathandaza. right now. Intervene right In the now. mighty name of Jesus. Ngegama likaYesu. Father, siyathandaza right now. Father, we pray right Heavenly now. Father, simemo ngendo lwakho right Heavenly now. Father, we invite your intervention In the right mighty now. name of Jesus. Ngegama likaYesu. Take your time and pray. Thatha ixesha lakho uthandaze. Take your time and Thatha pray. ixesha lakho uthandaze. In the mighty name of Jesus. Ngegama likaYesu. Yes, naphina apho unjoyine khona right Wherever now. you are joining us right now, Yes, cela uba wangenelele right now. ask the Lord to In the intervene mighty right name now. of Jesus. Ngegama likaYesu. Prayer, prayer, prayer. Father, we Thandaza, pray. thandaza. Mandala basekili brothers. Liba baba baba shata mandala brothers. Yes, Lord, in the name of Jesus. Vumela umoya wakho uthathe indawo right Allow your now. spirit to take over In the right mighty now. name of Jesus. Ngegama likaYesu. Father, we pray. Father, we pray. Yes. Kwabe izandla zakho and pray. Clap your hands and Kwabe pray. izandla zakho and Clap your pray. hands and pray. Yes, Lord. Yes, my Father, my God. Jatalaba sekili brothers. Liba baba baba satala brothers. Yes, Father, siyatandaza right now. Yes, Father, we pray right Shandala now. baba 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 sekili brothers. Kwabe izandla zakho and pray. Clap your hands and pray. Father, siyatandaza right now. Father, we pray right In the now. mighty name of Jesus. Ngegama likaYesu. Father, siyabule. Father, we thank you. In Jesus' mighty name, we pray. Amen. Amen. Yes. Ngenxa yesikhathi leni welcome umuntu salapha ngaphakathi eholweni. Because of time, Now let me we welcome join live. everyone who is Welcome, in the welcome, hall, and welcome, also welcome. you joining me Cela live. uphakamisa Welcome. iBhayibheli lakho right now. Please lift up your Bibles. Yes. Phakamise iBhayibheli lakho right now. Lift up your Bible. Yes. Let me nibone iBhayibheli lakho right now. Let me see your Wena Bible ujoyine right live now. lo ndawo kuyo. You joining me live wherever Phakamise you iBhayibheli are. lakho right now. Lift up your Bible right Yes, now. thandazela lamazwi akula ncwadi Pray for those words in that book. ukuthi lamazwi abe kuwe right now. That those words they Take be your in time you and right pray for now. lamazwi akula ncwadi. Thatha ixesha lakho uthandaze. Take your time and pray for lamazwi akula ncwadi. Thatha ixesha lakho and pray for In the those mighty words. name of Jesus. Ngegama Father, likaYesu. siyathandaza right now. Father, we pray right now. Prayer, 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 prayer. Thandaza, In the mighty thandaza. name of Jesus. Ngegama Father, likaYesu. siyathandaza right Father, we now. pray right now Lamazwi mawabe senhlizweni zethu. that these words they'll be in our Lamazwi hearts. mawatyhilakale. They must be revealed. Yes, lamazwi These mawatyhilakale. words must be revealed. Father, siyathandaza right Father, now. we pray right now. Intambiso yakho ekulamazwi akho. Your anointing that is in your words, Yes, mayithathe indawo right now. let it take place right In now. Jesus' mighty name, we pray. Amen. Amen. Singahlala phansi. We may be seated. Nkosi kakhulu ngexesha lakho. Thank you so much for your time. Hallelujah. Ndiyakholwa ukuthi sowukhuthazekile kunjalo? I believe you are already As encouraged. upastor wethu bekhuthaza, As our pastor was I encouraged, believe sowukhuthazekile kunjalo? I believe that you are already encouraged. Abathanda abazalwane abavumayo ukuba I ewe like okanye hayi. brethren who Banothi agrees, sendikhuthazekile who right now. says they are already Andiva, encouraged, banokhuthazekileyo. who's encouraged. Yes, khuthazeka ngamazwi kaThixo. Be Amen. encouraged by the words. of Hallelujah. God. I'm sure we're ready for the moment. Kanjalo? I'm sure you're ready for this moment. Let me kunikele nje into elula. Thatha Let me uJohn give you chapter something number easy. 3. John John chapter- chapter number 3, John chapter verse number 16. and verses 16. Wenzele nje into elula namhlanje. Makes When ujoin live, You joining me live. make sure now uthatha uYohane chapter number 3. Make sure you also take John chapter 3. Amen.
Amen. Yes. Abanye bathi uYohana umbaptizi. Some they say it's John the Baptist. Amen. Amen. But uYohana khona enye incwadi ebeyibhalile. But there is no book that John wrote. uYohana behlala John was staying emathafeni. in the Behlala pha wilderness. enhlangu. He Amen. used to live in the wilderness. So ngompilo uYohana ubhale uYohane. Who's this John who wrote uYohana this behlala John? emathafeni. John used to stay in the uYohana wilderness. akawazi umnyango wesikolo. John doesn't Khulele know the phaya door of the school. emahlathini. He grew up in Amen. the forest. So ke masithathe le ncwadi ke ibhalwe ngokucacisa more Let's take that ivangeli book kaYohane. that explains more But than, ingabhalwanga nguYohane. but not written by John. Amen. Amen. Ubalonda kuvamana of Who God. says I hear Banokuyicinga women loo of nto. God? Ngoba uYohane yiphi incwadi ekwayibhala. Which book So Yohane John behlala wrote? enhlangu. John So used to stay in ngompilo the uYohane wilderness. bebhala ngoYohane. So who's this John who was writing about John? All right, let's ishiye pha leyo simuvele leave ku that verse there number And go to verse 16. 16. Funa ukukhuluma nje nawe into elula namhlanje. I just want to speak about something Ngicela ke that's mandithetha easy nawe to into do, elula uyazi ba sometimes ayikho lula ncam. but know that it's not that Amen. easy. Balonda kova man of Who God. says I hear you, men of God? Let's read it, just verse 1, verse number 16. Verse 16. For this is how God loved the world. Yeah. He gave his one and only Son, so that everyone who believes in him will not perish but have eternal life. Ngicela sijongene amehlo thi ayibone la verse kuba uzothetha nawe Let nayo. our eyes see that verse Yes. because I will Ufunda la speak to you verse number about it. 16. Read verse 16. For this is how God loved the world. He gave his one and only Son so that everyone who believes in him will not perish but have eternal life. All right, sikahlala phansi. You may be seated. Wena ujoyine live, I believe na uyeva kulonda okuyo. I believe you hear wherever you are Ukuthi- that Wenje nje uThixo okulithanda kwakhe ntoni? for God Ihlabathi. so loved the world. Amen. uThixo walithanda ntoni? God Ihlabathi. loved Bani the uyazi world. lento leyo uThixo Who walithanda knows ihlabathi? that God loved Okay. the world? Ithi ke iBhayibhile uthi wancama ntoni? The Bible says he gave his Nyana wakhe. Son. Akunjalo? Amen. Okay, masihambe siye konye uYohane ke omnye uJohn wesibini. Let's go to another John. Like chapter number 4. First John chapter 4. First John chapter 4 Yes. Nokuqala ufunda verse number 7. and verse is 7. Dear friends, let us continue to love one another, for love comes from God. Anyone who loves is a child of God and knows God. Verse number 8. Verse 8. But anyone who does not love does not know God, for God is love. I'm not sure basiwavulela amavesi mabini. Ngicela siwajongeni ke bazalwane kwakhona. Let us look at these Masiwafundeni verses. sonke kwakhona. Let us all read together. 1, 2, 3, go. Cela ibandla mfundisi. Dear friends, let us continue to love one another. For love comes from God. Yeah. Anyone who loves is a child of God and knows God. But anyone who does not love does not know God, for God is love. Okay. So I'm not sure yanifumela naphinde sibuyele back kwi-chapter besiqale ngayo. I'm not sure if you allow me to go back to the first chapter. Let's go back Let's go back kuJohn to the besiqale first ngayo chapter. ne. John 3 verse 16. Phinda ke ntombi uphinde bafundele uverse number 16. Verse 16. For this is how God loved the world. He gave his one and only Son, so that everyone who believes in him will not perish but have eternal life. Amen. So bazalwane iBhayibhile iyasixelela ubana uThixo So the Bible tells us that God walithanda ntoni ihlabathi. loved the world. Xolo secaleni kwakho. Tell your neighbor, God loved the world. So if akuva lo secaleni If the kwakho person next to you doesn't hear you, wonela njani mkhonzi? Thina masecaleni kwakho speak to your bakuthwani this neighbor. time. God loved the world. Bazalwane Brethren, ngiyacela xa udibana nelizwi likaThixo please, when you encounter the word of God, make sure udibanisa amehlo akho. make sure that Lelizwi. you look into the word. Amen. Amen. If kwaba khona indoda kaThixo eyathi If there was a man of God that said, khangela look apha kuthi unto us, amehlo wakho mawajonge kuthi. your eyes must look unto us, Amen. So usho ukuthi which lo means mangaliso le healing ayifunayo lo this mkhonzi miracle and healing that he desired yayinomphosa ngenxa yento bana
He could have missed him engajonganga kubo. because he did not look at them. Okay? Amen. Khumbula ke lo muntu uthi Remember this Jonga person apha who kuthi. says, look at us. wenziwe ngelizwi likaThixo. He was made by the word of God. Udalwe lilizwi He likaThixo. was created by the word of God. So yiyo nto kufuneka uba xa kutyilwa laa So- ncwadi kaThixo That's why when the amehlo book, akho the Bible alikhangele elaa lizwi eli, must alijonge look onto elaa that lizwi. word. Ngoba ndifuna uqala kule ndawo phambi ndithethe nawe more Before I speak to ukuze you more, I want to ungaphoswa start here zizinto so that you don't uThixo miss akunqwenela zona. things God Mawujonga desires for you. izwi. When you look onto the word, Pha elizwini kunentambiso yezwi. there in the word there is an anointing of the word. Kunentambiso yezwi. There is an anointing of the word. Izwi linegunya. The word has Izwi authority. linentambiso. The word has an anointing. Izwi linegunya. The word has an Izwi anointing. linentambiso authority, yalo. And the word has its So ma anointing. izwi ulijonga So when you look onto the kulula word, kuwe mawufumane intambiso yezwi. it's easy to receive the anointing of the word. Sometimes ndivamise ukuthi Sometimes I normally say, abantu abaye bathembe people who i- trust iintambiso anointings ezisemanzini that is into the Esetyweni. water, into the salt, but bengaqalanga ngothemba intambiso yet they fail to trust the Eselizwini. anointing that is in the word. bangalahleka lula. They can be deceived easy. Bangaya nakowuphi na umuntu okhupha amanzi. They can go to anyone Bangaya who naphi na distributes emntwini othi water. okay Anyone thenga who apha says, zakuphilisa lezi Buy zinto here, lezi. these things will heal Okokuqala you. funeka wazi into yobana izwi linegunya. First, you need to know the word has Izwi authority, linentambiso. and the word has the anointing. Okay? Balonde ku man of Who God. says, I hear you? Yiyo man of loo nto. God. That's why Xa izwi likaThixo uhlobene nalo ngendlela erayithi, when you have a right relationship with the word of God, awungeke usokole ebomini. you won't struggle in life. Awungeke usokole ebomini. You won't struggle in life. Andithi awuzoba nazo I'm not saying ii-challenges, you zaba won't khona have ama-challenge phana challenges. phaya. Yes, there will be But challenges awuzosokola there, ebomini. but you won't struggle in life. Kukhona uba nobuhlobo There is to have a relationship nelizwi likaThixo. with the word of God Kube khona ubuhlobo nomoya kaThixo. and a relationship with the Spirit of Kube God khona ubuhlobo no-God the Father. and have the relationship with God the So Father. izwi So the word lifuna ubuhlobo desires a phakathi relationship kwakho kunye nalo. between it and Ngoba you. uThixo uvakala esithi Because God eli is lizwi heard ndilithumelayo say, the word that I'm sending alizobuyela kum lilambatha lingawenzanga will umsebenzi walo. not come back to me void without So which doing means its ela lizwi duty, eliya which means that word linomsebenzi elizowenza has a duty it ngoba has come to linegunya, do because it has authority linentambiso. and has an anointing. But ke ngoku into enzima into yobana Now what's difficult is this: uzihlanganisa njani nezwi how do you become in contact with the word ngendlela ilizwi in a way that the word elifuna ngayo. desires? Ngaba khona wena indlela ofuna ngayo, There could be a way that you kube khona want, indlela ilizwi elifuna ngalo. and then the way that the word wants. Bano iva ndikhuluma. Who hears what I'm saying? Ngicela nimamele kahle so that ungaphoswa izinto eziphumelelisaya bathi. Listen clearly So so that you funeka don't ela miss. lizwi So you must that ulivumele word, likuphose. you must not La allow to ntambiso miss it. iselizwini. That anointing Afunanga in the word, ikuphose. it must not miss you. Mamela ke Listen, oba uThixo wandilitha njani how God led me okokubana that ndilazi ngcono ilizwi lakhe. to know His word better. Ndambuza umbuzo. I asked Him a question. Ndambuza umbuzo. I asked Him a Ngibona question. abantu bekhonza behlupheka. I see people serving, Ndabuza but umbuzo they're ba in Father God kule poverty. minyaka ndikhonza apha bonke labantu basokola. I asked Father God, those many years that I've been here, these So people are still struggling. intone oba masidibane apha makusokole wonke umuntu. What makes us together here is for us to be in Thina poverty. ukushunyayela kodwa abantu bahlupheka. Why people are preaching, but people are still Thina in abantu bahamba poverty. nzima bengunwabanga kodwa kuyashunyayela. Why people are struggling in life, but there's people Guess that what? are Akanye preaching. ndisifake engxakini. I made Wathi myself kum. to be in trouble. Yena He uThixo said ke to xa me, uthetha naye ubuza into. you see, when you speak to God and ask him Angawuphenduli a ngelaa question, xesha. he might not answer you in Ungacimba that akakuvanga. moment. You think he didn't hear you. One day ndisihambela ngemoto ndisuka kwalanga. One day I was driving Wathi my car uyakhumbula from London. ubutheni na kum. He said to me, do you remember what you said Wathi to me? lungisa.
He said, prepare. uzothunyelwa ukucendana You'll ezilalini be sent to Qendani. kulapho ilizwi lami zakubonisa khona That's where I will show you uba my funeka word, ulisebenzise njani ebantwini how to use it to khona people, ukuze abantu baphile ngalo so that baphumelele people ngalo can heal and succeed iyavana through ikhulumayo it. so Do you hear what iyona I'm saying? ilizwi lingadlali ngalo So that's why I ngoba don't play ndiyayazi with into the yobana word, lingenza ntoni na elifini na because I know what it can do in your life xa unothi ulithathele ngqalelo ngendlela if erayithi you will take it seriously in your life. halleluya Amen. le ndikufundise Let me teach you. ubambile phofu le point bendithethile nayo Have you now now grasped the point let's that go I kuverse said? 16 funeka ilizwi uzokwazi ke ngowena In order for you to be uhlobana able nelizwi to ngendlela have a erayithi relationship or the right relationship Amen. with the word. halleluya Amen. ithi ibhayibhile uthixo walithanda ihlabathi The ndicela Bible ubuza umbuzo says God loved the phaa world. kuverse number 16 In verse 16, ingabe ufumana isizathu sikathixo do you find God's purpose or reason sokuthanda ihlabathi to love the world? now number 1 ndikunikeza information ba jonga one, I'm giving you uthixo information walithanda ihlabathi That God loved the world. amen Amen. number 2 Number two, ndiconnecta wena nezwi I ngendlela am erayithi connecting you with the word the right way. okay Amen. number 2 ingaba phayana ubona isizathu sikathixo Do you see God's purpose and reason sokuthanda ihlabathi to love the world? I'm not sure mandedwa nabo. I'm not sure if I'm alone. sikhona isizathu Is there a reason? sikhona isizathu Is esikhoyo there a reason that is there? banothi ndisibonile isizathu sikathixo sothanda ihlabathi Who say I've seen the reason for God to love the world? pastor Pastor, sikhona isizathu phaa kuverse number 16 is there a reason in sikathixo verse sothanda ihlabathi 16 to love the world? sikhona Is there? give me isizathu Give me the reason. siphi isizathu Where is the reason? Because man of God abantu badalwe nguThixo. Because Okay. people are created by God. so ucinga uba So you think into ebangela into yobana what causes athande ihlabathi for him to love kungenxa the ba world abantu badalwe nguye is because people are created by him. yes Yes, lo nyani that truth, inyani yabantu abangasenswanga inyani engeyonyani that's the truth that is not the truth. ukhona umzali onothi Is there a parent that would say, umntwana wam ndiyamthanda ngenxa buzelwe ndim I love my child because I gave umthanda birth to kuba them? ezelwe nguwe They love them because they gave birth to them. umthanda kuba ezelwe nguwe You love them because you uyayazi gave uba birth kukhona to abantu them. abazalwa apha ehlabathini Do you know that there are people that are born into the world, bengazalwa ngentando kathixo not born because of the but purpose nawo of bezalwa God, ngentando yabantu but they are born because of people's purpose or desires? abanye abantu bazalwa ngezigqibo zabantu Other people are born concerning other khumbula people's ngoku uthixo decisions. akasadali mntu wadala Remember now- umntu but umntu uyazalwa ngoku A person now is born, so which means abantu abazalweyo which means people that are born, bazelelwe esonweni they are born ehlabathini in sin ngokwezigqibo into the zabantu world, concerning people's so decisions. uthixo akasenazigqibo too much uma kuzawule bani na God has no decisions too much who must be born. yiyo loo nto ubona kukhona le nto kuthiwa ngokukuzalwa ngokokutsha That's why you see now there's so to be uthixo born ngokuyena ulindela again. ngoku ekuzalweni komntu ngokokutsha God now is waiting ngoba for you uyayazi to uba be laa born mntu uzelweyo again, kuyenzeka into because yobana he akazelwa knows ngentando yakhe that person that is born and might not be nakuyazalwa born ngokokutsha according ke to ngoku his ithi decision. ibhayibhile And then they become born bazelwe again. aba They say now these are ngokokutsha born ngokokuthanda kukathixo again. so the In moment God's uzalwa desire. ngokokutsha ithi ibhayibhile The moment- uzelwe ngokokuthanda ukathixo The moment you are born again, so you are which is born ngoba in uzalwa God's ngumzali desire. wakho bungazelwa ngokokuthanda ukathixo Which means when you were born by your parent, you were not born in God's desire or will. ibe sethi ibhayibhile aba abazelwanga ngokokuthanda kwanyama nokwendoda And then the so Bible which is said, these are ukuzalwa not ngokokutsha born kunanto in nokwenza a- nokuthanda komntu So being born again, it has nothing to do with but one's guess will. what uthixo uthande ihlabathi But God loved the world, engalizelanga ngokokutsha yet He did not born it again. oh mano ndiyakuva man of god Amen. so kuverse number 16 Verse 16, asikho isizathu there is no reason. uthixo akanasizathu God has no reason sokuthanda ihlabathi to love the world. asikho isizathu He has no reason.
Amen. Thetha ngisecayithu uThixo akanasi Say izathu to someone next to you, God has no reason sokuthanda ihlabathi. to love the world. Yenzeka njani lo nto? Can that happen? Yobana umuntu athande umuntu That a person can love another kungekho person sizathu. with no reason. Sesiyathatha izwi ke ngasilisebenzise life yethu. Now we are taking the Nikunikile word and information. exercise it in our lives. I've given you the Ngoba uThixo information wathanda ihlabathi. that God loved the world. Okay? Na ukuthatha nokukhonektha nezwi. Now I'm taking you and I'm connecting you with the word. No phina umuntu othi Anyone who ndithanda says, ubani ngoba I ethe. love so and so because they have done something. Ndikuthanda ngoba uthe. I love you because. Bengafanelekanga kuba khona umuntu othi There's not supposed to be a ndithanda person who ubani says, ngoba kuthe. I love so and so Masiyene because. emtshathweni Let's go first. to marriage first. Ngiyazi abantu abasemtshathweni bathi You know, people in marriage, they say, ngiyamthanda I unkosikazi love wami my ngoba wife ethe. because. Ngiyamthanda umyeni wami ngoba ethe. I love my husband because. Amen. No, akufanelekanga xa uthanda umyeni wakho okanye inkosikazi yakho You are not okanye supposed when you love umzali your wakho okanye husband umntwana or your wakho child or your ube parents nesizathu sokumthanda. to have a reason to love them. Afanelekanga ube nesizathu You should not have a reason sokuthanda umuntu. to love a person. Mhlambi ukuze ungalibali abendifundise ntoni na. So that you Masithi don't forget what I told asala you. uthando lulide. Let's allow love to lead. Masivumele uthando lulide. Let's allow love to lead. Now, ithi iBhayibhile Bible uThixo says- uluthando. God is love. Ngenxaba uThixo eluthando Because God is love, akanoba nesizathu He will not have a reason sokuthanda to ihlabathi. love the world. Babundimamele ngolesihlanu If you ndithe heard me Friday, I said, uThixo ukuthanda unomona, God loves you with no uThixo jealousy. ukuthanda ungenamona, God loves you with no jealousy. uThixo ukuthanda ukhohlakele, God loved you wicked. uThixo ukuthanda usithi awusakhohlakelanga. God loves you saying you not wicked. Akanasizathu sobana okay ngoku ndiyamthanda He has no reason now ngoba to ngoku say, I uyekile uba love you, nomona. because they don't have jealous anymore. Ngoba uThixo uluthando. Is love. uThixo uluthando. God is love. Amen. Amen. So nawe So xa also you, uvumela uthando when you allow love likulide ebomini to bakho, lead you in your awubi life, nasizathu you don't have a reason sokuxolela onye umuntu. to forgive another Awuthi person. okay ndiyamxolela You don't say, I ngoba forgive them uye wathi. because they've done something. uthando Love likwenza ungafuni sizathu. makes you not to seek reason. Zala wetyise ke mkhonto. Now meditate. Besithi ntoni bazalwane? Uthando Love likwenza ungabi makes nasizathu. you not to have reason. Ungabi nasizathu. Not to have reason. Sakungabe abantu ifane bana So uthando funny sometimes that love lindenza ngingabi nasizathu. makes me not to Yes. have reason. Yes. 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 If uphila ngothando, If you live If according to uhamba love, ngothando. if you walk according to love, if uhamba ngothando, if you walk awubi according to love, nasizathu. you don't have a reason. Xa usenza into When you do something ukhokhelwa luthando, led by love, awubi nasizathu. you don't have reason. Umzekelo, For example, xa omnye ekhokhelwa luthando, when one is led by love, angathatha imali yakhe aphe umntu. they can take their Abuze money omnye and ba, give to someone and then how ask, can uphe ubheki lezinto how ezi? can you give gifts to the Akanasizathu. devil? They don't have a reason. Yiyo loo nto ubona namhlanje abantu bengasagivi anymore. That's why you see people now, Yiyo nto ubona they abantu don't namhlanje give. bengasancedani, People now, they don't bengasaphani help each izipho. other. They don't give each Ngenxa other yento yobana gifts. it's like uthando It's like ayiseyonto love. ephambili namhlanje ebantwini. It's not forward. in Into people's ephambili lives today. sizizathu. What is forward is reasons. So bazalwane, uba Brethren, sifuna uphila if we want to live obubomi this life sinabo butsha kuThixo,
new in sidinga God. uphila ngendlela uThixo We need aphila to ngayo. live the way God lives. Sidinga ucinga ngendlela uThixo acinga We ngayo. need to think the way Sidinga God ukwenza thinks. ngendlela uThixo enza ngayo We izinto. need to do the way God does things. You know, ukhona bana sibe kanti siyakhonza There's but for us to asimoyanga do uThixo service, ucinga but njani, we don't care how God thinks, uThixo wenza njani how izinto. God does things. So ayikokukhonza oko. That's not If awukho serving. semveni kwakhe, If you're not after Him, awukho semveni kwendlela enza ngayo acinga you're ngayo. not after Ngicela how He ukubuza does umbuzo. things and how He thinks. Let me ask you a Yintoni question. uThixo aye wayiphulukana nakanye oye wayiluza nje ngothanda ihlabathi? What did God lose because Akhona of loving the eluzileyo world? uThixo ngothanda ihlabathi. God lose nothing. But endaweni ba because of aluze love the world. ngothanda ihlabathi, Instead uwine of ihlabathi back losing, He kuye. won the world back to Him. Cheka umuntu ongenasizathu Check a person who has no reason sokuthanda ihlabathi. to love the world. Ngoyena yena ukwazile uwina ihlabathi. Is the one that was able Cheka to win umuntu the world. onesizathu soba semtshatweni. Check a Ngoyena person who yena has a uphulukana reason to be nomtshato wakhe one. ngomso. They are the same people that they lose their marriage tomorrow. Osemtshatweni ngesizathu. A person who is in Kulo marriage ngomso because of kuthiwa reason, akasatshatanga. tomorrow they are not in marriage. Ungene emtshatweni ngesizathu. They enter marriage with a Aphinde reason, aphume emtshatweni ngesizathu. and they leave marriage with a reason. Isizathu sami songena kulo mtshato My nasi. reason to enter into this Isizathu marriage is sami this. sophuma kulo mtshato nasi. My reason Unesizathu to leave this songena. marriage is this. You have a reason to enter Unesizathu sophuma. and also a reason to leave. So yiyo le nto iBhayibhile lisithi So that's why the Bible says, vumelana uthando allow love luthande. to love. Vumelana uthando luthande. Allow love Now to love. as ngikhuluma nawe right now As now I'm unjoin speaking live. to you now, and you joining me live. Ndiyayazi into yobana I know baninzi kabi abantu abanengxaki neefemeli zabo there are a abakhonzayo. lot of people that have Even problems with their abashumayelayo. families, even those who are preaching, Abanengxaki neefemeli zabo. that they have problems with their families. Abantu ababini abathathu abangavisisani kunye nabo. 2 or 3 people that they're not in good So- terms with them. Masithetheni ke ngokubana Now let's speak. kungaba khona njani ubunye How can unity ezifemelini, be established in uxolo families, ezifemelini, peace in families, abantu bengayazi nyani? yet people they don't know the truth. Inyani yobana The truth is, uThixo walithanda ihlabathi God loved the world kungekho sizathu. with no reason. Yiyo loo nto uThixo esenza amalungisa akhe. That's why God makes Usibiza uba singamalungisa akhe He calls us His righteousness kungekho sizathu. without any reason. Akho sizathu akho nto intle esiye sayenza. There's nothing good And that then we've uThixo done. okay ngenxa bana Jesus besenza said, kakuhle okay, because they do it it's fine well, mandiye emhlabeni ndiyobafela. I must go on earth to Akho die for them. sizathu. There is no reason. Ithi iBhayibhile besifile The Bible says we were dead zisiphoso in nazizono our sins ebesifudula sikuzo, that we were in. kodwa uThixo noko esisityebi ngenceba But because God reached in uye mercy, wasihlangula He kula rescued life. us. So suba nesizathu, So don't have a reason. suba nesizathu. Don't have a reason. Abayiva labazalwane. They don't hear what I'm Baloo saying. ndiyakuva man of God. Who says I hear you, man of Suba God? nesizathu sothanda onye umntu. Don't have a reason to love Asambe another person. nisiyeni emabandleni ngaphakathi. Let's go to churches. Uyofika emabandleni You ngaphakathi find out that in churches inside, akho thando. there's no love. Abantu abakhonzayo abathandani. People that serve, they Abantu don't love bakhonzayo each other. abakho banye. They're not one. Abantu bakhonzayo uzofika ezikucaweni People who benezizathu. serve, you'll find in churches Into there are ebangela ubana reasons ndingavani nomzana for obani me not to kungoba be umzana good obani terms wathi. with other brothers because So they soloko say khona ntoni isizathu. you'll find a reason. So isizathu A reason asinamandla has no power ngaphezu kothando. more than love. Ngoba iBhayibhile ithi Because the Bible says luthando it is love esigibingela inkitha yezono ngalo. that covers all multitudes of sin. Luthando. It is So utsho ukuthi love, kunamandla which means there is power eluthandweni. in love. Kunamandla eluthandweni. There is power in love.
nathi bandla liyandiva na. I'm not sure if the So church hears me. kubalulekile singaziqhelanisi noba nezizathu. So it's important that we don't familiarize Umzekelo, ourselves with the reasons. abanye abantwana bashiya amakhaya abo, For bashiya iifemeli example, zabo. other children, they leave their Ngenxa into bana families because abayifundanga into bana they have not sukuba learned nesizathu. to have a reason. Suba nesizathu soba kokwenu. Don't have a reason not to Ngoba be ngomso uzathi no into Because ebamba ndishiya tomorrow abazali you bam say, kuthe because the reason I left Which my vumela parents is uthando. because now allow love likugcine nabazali bakho. to keep you together with your Vumela parents. uthando likugcine nomyeni Allow wakho. love to keep Vumela you uthando together with likugcine your nenkosikazi husband. yakho. Allow love to keep Vumela you uthando together ibe with lulo your olwenza lena. wife. Allow love. Vumela uthando lukhokhele. Allow love to lead. Oh, hallelujah. Bantwana ndikuvile, man of God. Who says I So, heard you, man of suba God? nesizathu. So don't have a reason. Iba nothando. Have love. Olisecaleni kwakho. Tell your neighbor. Don't have Andiva. a reason. Have love. Andiva. Don't have a reason, but have Suba love. nesizathu. Don't have Iba a reason, nothando. but have love. And vumela uthando lukuwe. And allow Likukhokhele uba love yenza ntoni na. to lead you what to do. Now, apha sibona uThixo Now we see here God esenziwa luthando. being made by love, Esenziwa luthando. being led by Ekhokhelwa love, luthando. by being Athande led ngalo by ihlabathi. love, to love the Lilo world. elenze uThixo. It is Obana athumele love unyana wakhe. Intoni that he bazalwane? made God to Luthando. send his son. It Ayiso was sizathu. love. It was not Luthando. a reason, it was Ngoba love. uba ngabana my God. Because if Gqibelele uba uyazi bani God xa is complete, xa unocinga ngoThixo kakuhle if ngento you right. think with about Ngabona God uyena the right ngokugqibeleleyo. way, you realize He's Cela complete. ubuze. Can I ask you a question? uYesu waza kophi unyaka ehlabathini? Which year did Jesus came on earth? Minyaka emingaphi ngoku eyadlulayo? How many years now uYesu passed wafa wavuka. that Christ, If uThixo wayenesizathu ngokuya if God had a sothumela reason uYesu. then to send Jesus, Ngesele sitshintshile ngoyisizathu. He would have now changed His reason. Uba wayenesizathu If He had a reason, kwaba bantu babekhona ngela xesha. according with those people Wathi that okay, were there, isizathu sam and say, my reason sobana ndithumele to send uYesu nasi. Jesus here. Jonga, uMoses Look, Moses wathunyelwa nguThixo ngenxa yesizathu. was sent by God because Kodwa of the uYesu reason, but Jesus uthunyelwe nguThixo ngenxa yothando. was sent by God because of love. There was isizathu. The Yiyo loo nto reason into eyenziwe nguMoses what ayikwazanga Moses did, kusikhulula thina. it was not able to release us. Inkululeko uMoses wayezisayo The freedom ayikwazanga Moses kudlulela kwesinye isizukulwana It was not able to be passed on ngenxa another bana kokhona generation isizathu. because there was a reason. Uthi isizathu He's saying the reason ndive ukukhala kwabo. I heard their cry. So ndikuthumela khona Now kuyobahlangula. I'm So sending isizathu to rescue. sisikhalo sabo. Now the reason is their Kodwa cry. ukuza kukaYesu But Jesus comes. ngicela ubone into apha eBhayibhelini. Neyiphi na into enesizathu Anything that has a kungalithi reason uthando khona and not love inexesha it elifutshane. has a short period of time. Laa mzalwane othi That brethren that says, hayi ngoku siyavana now we are in nefamily good yam terms with my ngoba family ngoba because ubani so uye and so wasidibanisa called a meeting. ngoku siyavana Now we are in good terms ngoba because utamnci usibizile wasidibanisa our so uncle siyavana called us. Now we are ngoba in good terms so because phinda ulindele ke ukuthi iminyaka elandelayo bazagqisa besithi wait now no in the next session asivani now kwakhona. they'll say we are not in good terms. Lindele uba bazawuphinda bathi abavani ngomso Wait, tomorrow they will say we ngenxa are into not yoba in nini good bama terms. bavane Because what sisizathu. made them to be in good terms was Ayisilo a reason. thando. It was not love. idiko secaleni kwakho awunakuvumela Say to your uthando nje neighbor. likukhokhele. Can't you allow love to lead you? Kaphinde aya. Can't you allow love to lead you? Now iBhayibhile isibonisa enzima ithi uThixo Now the Bible shows us something difficult. It says God akanathando nje does not but only have uThixo love, uluthando. but God is uThixo love. uyintoni bazalwane God uluthando. is love. Ivamise ukuthi xa ndicacisa lezi I zinto normally say when I ezi explain these things, ngithi abantu abaninzi abakholwayo I say many people who abaqondi bana believe ziyimpumelelo le nto don't ndikucacisayo understand their ndikucacisela success. impumelelo yakho I'm explaining your success. ndikufundisa impumelelo yakho. I'm teaching you your success. Impumelelo le ndikubonisayo This is your prosperity.
uThixo wakwazi uphumelela ukuwina thina God was able to kuSathane win us from ebumnyameni Satan in ngenxa darkness yothando. because of love. Ngenxa yintoni? Yothando. Because of love. So suba nesizathu, So don't have a reason. suba nesizathu. Don't have a reason. Hayi uye weza kumubani They waguqa came ngedolo to me wacela and they kneel uxolo. and ask So for yiyo forgiveness. loo nto nje So that's ndiyamxolela. why I So forgave them. unesizathu somxolela. Now you have a reason to forgive them. Awenziwa luthando. You are not made by love. Amnazi uba ndiyavakala na. I'm not sure if I'm Sendifuna right. ukukhumbuza amazwi enkosi. I want you to Khumbula remind you what uYesu the words xa of Jesus. esithi, Remember Jesus when he said, Lowo woniweyo, the one that has been lo aggrieved, ukhathaziweyo the one that has been aggrieved, kumele bayibe nguye it must be the one oyokwenza uxolelaniso. that goes and make peace. Ngokolwazi labantu In people's knowledge, ukuba ndoniwe nguye, if I am aggrieved ngokolwazi by him, labantu funeka ibe nguye people's knowledge, ozocela uxolo. he must be the one who comes and No asks for uthi Yesu, forgiveness. wena Jesus mntu othi says, woniwe no, the one that is aggrieved, angoxolelanisa nalaa mntu lo. go and make peace with that So person. yintoni lesibonayo? What do we see? Life yothando. It is the life of love. Uphila ubomi ngothando. Is to live a life of love. Xa uphila ubomi bakho ngothando, If you live your awuthi life, wena uright yena urongo. you don't say you No. are right and they are wrong. Uvumela uthando You allow love likukhokhele. to lead you. Xela secaleni kwakho, vumela Tell uthando your neighbor, likukhokhele. allow love to lead you. Akakufanga tulo mzalwane. They don't hear you. Allow love to lead you. Now ndifuna uqiniseke kakuhle into yobana I want you to think carefully kuphi apho elifini yakho where in your life, efuneka ususe isizathu khona. where you must remove reason. Maybe ubeke isizathu, Maybe you have placed a awunako reason. ususe isizathu, Can you just ubeke remove the reason uthando and place love kulaa ndawo yesizathu. in a place of a reason? Susa Remove isizathu, reason ubeke uthando. and place love. Akakuvanga lo mzalwane. They don't Mzalwane, hear you. susa Brethren, ntoni? remove reason Beka ntoni? and place love. Emve kuvumela uthando lithini uthando And then likhokhele. allow love to lead you. Uyakwenza izinto You will do abanye abantu things abangakwazi uzenza that other people ngenxa are yento yobana unable ususe because you have isizathu, removed wabeka reason ntoni? Uthando. and you have placed love. Awucinge ngawe xa ithi iBhayibhile ngokwamkela About uYesu yourself, when the Bible says by accepting wenziwe waba Jesus, lilungisa likaThixo. you have been made the Ungakhange righteousness wenze of God. imisebenzi elungileyo, Without uThixo doing vele anything. wakwenza waba lilungisa. God made you a uThixo God ukubiza uba made you ulilungisa lakhe. God calls you Ngenxa his kwamkela uYesu. righteousness because you accepted Yabona Jesus. uThixo naphayana akafunanga sizathu Do you see God even there he did not sobana require athi wena reason ulilungisa lakhe. to call you his righteousness. uThixo xa usamkela uYesu God, when you ukubiza accept uba Jesus, ungumntwana wakhe, he calls you his akafuni son. sizathu, He doesn't require any reason. akafuna sizathu. He didn't The moment require uthatha any isigqibo wena reason. sokwamkela The uYesu, moment you take a decision akathi, to accept okay, Jesus, qala God doesn't qala. say first, uyeke le nale nale naleya, Leave uThixo this and ukubiza uba that. ngumntwana wakhe. God calls you his Oh, child. but if andikhulumayo. So subeka isizathu, So don't put a reason. susa isizathu, Remove a reason beka uthando. and place love. Xa lisecaleni kwakho. Tell your neighbor, remove a reason and place love. Khambuza ubeke entweni ngo, ubeke entweni ngo. Ask them, what did they place now? Now, mawumamela izwi, ifuna When you hear the word- ilizwi libe yinxalenye yobomi bakho. If you want the word to be part of your life, Khawulezisa ngoku quickly now uye elifini yakho uhamba nelalizwi. and go into your life. with Hamba that word. nelalizwi. Go Loba with that uThixo word. wenje njengothanda kwakhe ihlabathi. God Hamba say that nelalizwi, ngabongene ebomini bakho Go kunye with na. that word And go and in check your ba life. okay, And go apha check ndinesizathu. that here I have a Apha reason. ndinesizathu. Here So, I have a as reason. ndihamba nelilizwi likaThixo, As I journey with the word of ndiyasisusa God, ntoni ngoku isizathu remove nenza njengoko uThixo wathini wenza ngako phi do ehlabathini. according how God did in the world. So which means elalizwi Which eliya means now that word, lizoba yinxalenye yobomi bakho. it will be part of your life. Elalizwi lizoba yinxalenye yobomi bakho. That word will be part of your life.
Ibinza umoya ngcwele uncede labakhonzi. Thatha ukutya Take food ukubeke phambi kwakho okanye ubeke lo nkosikazi yakho and phambi kwakho. take your wife and place them before you. Akunjalo? Amen. Nyama, papa, yonke loo nto. Meat, Beka pha, umngqusho. Sam. Hey, the moment uthatha icephe The moment you take a ufaka spoon ngaphakathi and put wena inside of you, ayingomngqusho oziyelayo. it's not the same that Nguwe goes uthatha in your umngqusho mouth. ufaka ngapha. It's you Nowuphi na taking umngqusho the same. othe wangena ngaphakathi kwakho Any sin that uyinxalenye has yobomi bakho. entered you, it is part of your life. Uba pha ngaphakathi kuwo laa mngqusho If that same inside of kukhona ivitamin pha ngaphakathi there kuwo are vitamins, ngoko nangoko udlulela kwe ngaphakathi ngoba laa mngqusho pass uyinxalenye yobomi bakho. because that same now is part of your life. So abanye abantu Now, bayezicaweni other people, they go babukele to church ilizwi and they look ba-informe bajonga and they are informed. nantsi iplate yakho nali Here's your cephe plate, lakho here's your spoon, bangafundiswa ukutya. and not be taught how to eat. So yiyo loo nto ubona abantu bengayazi impumelelo That's why you see people not eyenzeka knowing ngelizwi likaThixo. prosperity that Impilo happens through the word eyenzeka of ngelizwi God. likaThixo, Healing abayazi that loo. takes place because of the word of God. But bayayazi uba ebhayibhileni kuthiwa But they know that in the Bible it is said, but abayithathanga laa nto bayenza inxalenye yobomi babo. but they haven't taken that and be part of their lives. Thatha amanzi wasele ngoku, amanzi othe angena kuwe ngaphakathi Take water Aba and yinxalenye drink. yobomi bakho. The moment you drink it, they become part of your life. asinawuphinda sikwazi uwohlula kuwe tu. The moment engena kuwe ngaphakathi laa manzi ayinxalenye yobomi bakho asinawukwazi uwahlula tu at all. We cannot separate. Ngaba it from siyema sonke you. bazalwane. Amen. So izwi likaThixo So the word udinga of God, ulithatha libe yinxalenye you yobomi need bakho. to take it and it becomes part of your life. Izwi The word mayingabi yinto yokuthi kubhekwa ngapha should not be something that says we are kubhekwa going in ngapha this direction. kubhekwa We are going in this izwi direction. sulenza nje ibhodi ethi kubhekwa ngapha Don't kubhekwa make the word. thatha izwi Take the word. libe yinxalenye yobomi bakho. And make it the part of your life. Uba ngabana ndifundise wena izwi If I have taught you the word, but wafumaniseka into yobana wena ngexesha umameleyo but you find yourself as you are listening, akho action ozayithatha, there is no action that you are taking. ndiyafana ongakufundisanga. It is as if I did not teach you. Yena ndifuna sifunde ke eBhayibhileni ubana apha eBhayibhileni kukhona izitori. That's why we need to know that in the Bible there are stories. Amen. Amen. Yes. Izitori sometimes Stories kuinfonya nje kwakho sometimes nje you are being informed. bakwazi kwenzeka le uyainfonya Something nje. of this nature happened. You are But just asiyonto ozakwazi uyithatha ibe yinxalenye but it's yobomi bakho. not something that you will be able to make part of your life. Amaxhosa ke ndiyawazi I know Xhosa people. awakwazi ukhonzisa abantu. They're not able to lead people in church. Into akwazi uyenza akwazi ukushumayeza abantu. They only know how to preach to people. Awuthi uyashumayela When you say funeka you're uzibuze preaching, umbuzo into you yobana must ask yourself a question hamba uthi amen gqibile. before you say amen, I'm done. Yintoni abantu abathe bayenza ngoku ngaphakathi kwabo What did people do besebenzisa now ela inside lizwi of them eliya using that word ngoku? now? Ayonto yangomso le. This is not something for Umzekelo tomorrow. ngoko For example, now, la vesi benicula wenje nje uThixo The verse uthanda that you were kwakhe ihlabathi singing. ude wancama unyaka. Akunjalo? yes, Akunjalo bakhonzi? amen. But Isn't that khona so? into uThixo anibonisa yona But there's afuna something God niyithathe showing you. niyenze nani Want to inxalenye take yobomi it benu. and it becomes part of your life. But nilibele kumbalisela uThixo bani uThixo wenza But uThixo you uyazazi just uba tell wenza ntoni na. God what he did. Umdla He wakhe bana knows. wena wenza ntoni, His desires wena wenza is to- njengam na what do you- okanye how do you wenza do it? njengosathana na. Do as I do or like Wena Simon uxelise says. bani? Who are you imitating? Wena wenza njengabani? Who are you imitating? Wena wenza njengoba kufuna bani? Who Bani are you ofunayo? imitating that you do?
Khona abantu abasexa okay ndenze lento endiyifunayo. There are people who So say, ukwenza lento "What I xa usafuna want." ukwenza into efunwa nguwe Why ngale do you life. want to change when you want to do Uyifumene what you want? ichance yokwenza yonke into efunwa You nguwe. have given a chance to do Now everything ayilo that you xesha want. nalo ukuthi ngo Now this is not the lixesha time to ndijonga uba say, uthini. now it's for the Ufuna time to ndenze check ntoni what kobu God bomi? wants me to do Khona ukuze in this ndiphile le life, life ngcono. so that I can live this life better. Ngeke uphile ubomi bakho ngendlela engcono, You won't ngendlela live your ephakamileyo. life better Ungamoyanga in the highest uThixo point. ufuna uphila njani na? Without If taking amoyanga note uba how ubufuna God uba wants wena you to phila live. njani na If kule you're life. not taking note how God Ngeke wants you uphile le to life live, ngcono. you will not be able to live this life better. Xa nditsho nditsho thini? What I say Nditsho ukuthi that what when I mean, uyozibona ukwinqanaba eliyi-1 nabanye abantu. you'll see yourself in one Xa level ujonga with abanye abantu others. nezinto zabo nawe upha kule Their level possessions, iyi-1. you'll find yourself in the same level. Awuzothi xa ujonga wena ubone into yobana You won't kukhona see into yourself and then say "There is something engafumanekiyo ebantwini that is found in people efumaneka kum qha. that is found only in me. Umdla kaThixo God's desire ayikokubana wena mawuphumelele njengabanye abantu, is not for you mawuphile to prosper njengabanye like abantu. others and behave No. like others. No. Indebangela uThixo anike uSolomon What caused God ingqondo to give Solomon a ephangaleleyo. mind that is Umnika into ayaziyo into yobana akekho omnye umntu apha ehlabathini he's ozoba giving nale nto mfana wam. something that no one Yiyo in the nto world will iBhayibhile have. isithi That's why the Bible says ayikho indoda eyakhe yatyeba njengoSolomon. there is no Check man that was izinto more azinikwe than nguThixo. Solomon. Check things that God has given. Zenza even abantu babetyebile ngexesha lakhe kungabikho namnye people- okwazi usondela kubutyebi bakhe. It makes people in Unikwe his time ntoni? not to be walk Ingqondo like ephangaleleyo. him. He was given a mind that is clever. Unikwe ntoni? Ubulumko. He was given wisdom. Ubulumko. Wisdom. So uThixo uyasinika God gives indlela us yocinga, a way of usinika thinking. uthando He lwakhe, gives us his usinika love. umoya He wakhe gives us khona his ukuze spirit. siphile life ehigh kakhulu So that we kunabanye can live abantu. a higher life than others. Asikwazi ukuthi sithi sinikiwe We can't when we are but given siphile njengabanye abantu bonke. and live like others. No. I'm not sure ndiyavakala na. I'm not sure if I'm heard. Yayibona ke le ndaba yasecaweni iyandihlupha ke You bazalwane. see this matter of church. It- Abantu abasecaweni it's like people at bafuna church, uThixo it's like they want God aze to come. kule level yabo yocinga ngobomi. their level Kanti of no uthatha No. thina kwi-level He takes down us from a yocinga level that's ngobomi down of thinking usisa about kwi-level high and yocinga position ngobomi. us in a higher level to think better about life. But thina sifuna makeze kule level yethu yocinga. But we want him to come to our own level of thinking. Ndibonise ndikhulumayo. Let me show you what I'm talking about. Cabanga ngoMaria xa kuthiwa kuye uzokhulelwa. Think about Mary when she was told you are going Uthi to yena give kuMaria, birth. andiqondi uba le nto ithetha iyakwazi He's kwenzeka. saying, I Ngoba don't mna think that will be a- able to anamyeni. happen because I Anandoda. don't have a husband. So yabona uMaria ba uthatha uThixo umzisa kwi-level yobuntu You see, yocinga. Mary is bringing God in his level of thinking, for human nature of thinking. Ngeke uyibone imimangaliso emikhulu. You won't see Ngothini? great miracles. Usafuna uThixo makazocinga kule level yakho. If you want God to Move think in your kule level level, yobuntu yocinga. move Iya from kwi the level level of kaThixo humanity yocinga. to think and go to God's level of thinking. Amen. Cabangani kahle bazalwane. Think carefully, brethren. Ngenene uMaria zange abone kukhona umuntu obhinqileyo ovela athi gqisekhulelwe. Indeed, no woman. Yiyo le nto came befuna up uThixo pregnant. amzisa kwi-level yakhe yocinga. That's why she brought God in her Kakuzi own level of iyakwenzeka njani loo nto apha emhlabeni? thinking. How will this happen here on earth? Here, Imisebenzi inqabile apha kubani? you can say Kubani? jobs are scarce. Imisebenzi To inqabile who? kubani? Jobs are scarce to who? Imisebenzi inqabile kule ndawo. are scarce. Kuyahlutsha. You know ubutyebi bulapha e-Eastern Cape bu-too much kunendawo eciba wona zinobutyebi. Buninzi kakhulu ubutyebi bulapha. There's a lot of wealth here, But ingxaki level abantu yocinga. but
The problem is the people's level of naba bheke ezicaweni namhlanje they're going to churches today. abaziwa njengabantu abacinga kwilevel high They are not known as people that think in a higher level. ngoba if ukhona indoda ecingayo ehlakaniphileyo izawutsala abantu abaninzi It bazocinga will kula level drag many iphezulu people to think in that higher level. but i-challenge siye ezicabeni siyoshumayela qha But the problem is we go to churches to preach. njalo xa ndime phambi kwabantu ndithetha nabantu Every time I stand before people speaking, ndikunye nawe ngondithetha nawe I am with you as ngomvulo I'm ngolwesibini ngolwethi ndijonga ilife yakho I am yangomso ubheka phambili checking your life if andikunikanga from now to kakuhle tomorrow. ngoku If I don't give you properly now, andikufundisanga ngoko if I don't teach you now, uzawuba nexhala lengomso you'll be worried. kanti of fam your ingomso future. ndixhalele uba liza kunika ntoni lona You should worry. nazofundisa ndili ingomso lona libe nexhala We must teach you umvulo so wakho that abe nexhala your yena Monday must be worried. umvulo athi Your ndizamnika Monday to ntoni lo say, mkhonzi "Hey, namhlanje what will I give this umvulo person makabe now?" nexhala Monday must have a worry. ngaba siyama sonke bakhona so afunasithatha uthixo simzise kwileveli yethu We should yocinga not take God and bring him to our own level of thinking. oh ngibathi ndakuva mina nomkakhe ngenene umntana wazalwa wabakhona Indeed, a child was born engakhange adibane nandoda without so le nto ucinga uba wena ayinakwenzeka what you think it kwileveli won't yobuntu happen in a human nature. inakukwenzeka kwileveli obuthini It can happen in God's level. into edinga wena uba mawuyiphakamise ngoko What you need now to live ileveli yakho yocinga is your level of thinking. mayinyukele kwileveli kathixo yocinga It must be elevated to Umzekelo, God's if level uthi, of okay, thinking. If you say, ngoku okay, ndizawusebenzisa uthando now I'm going to use love, uyawusebenzisa into you will use omnye something onye umntu ongenamdla osebenzisa yona that another person has no desire to uyisebenzise le nto use, ithiwa luthando and use love, ubone life yakhe iphumelela and you see your azobuza life umntu hayibo progressing. ingathi into zakho ziyamofenza And then njani they'll xa ask, uthi kuye how is no the things moving? ndisebenzisa uthando And then you say, I'm just using kunosebenzisa love. isizathu athi yena Instead of using uphunyeleliswa yiloo nto losing, yes iyandiphumelelisa and it progresses you. ukhona ushayele esizandla Amen. ngicela ubuza umbuzo kokugqibela Can I ask you a question? sishunyayezelwa ntoni Why are we being preached? ilizwi kathixo liziselwa ntoni kuthi Why is the word of God brought to us? kutheni sisiye ezicaweni siphathe ibhayibhile Why nje are we going to churches? carrying liziselwa the ntoni Bibles? elalizwi kuthi Why is that word brought to us? liziselwa ntoni Why is abanye it brought to us? basezicaweni ngathi Some they are churches bazobalisela in a uyesu way uba wena as yesu if they are here to wakhupha tell amadimoni Jesus amanga that uyesu he wakhupha cast out uyesu uyayazi le nto uyithethayo Jesus knows what you are talking about. lokushumela ngathi sobalisela uthixo This preaching Into is if ayenzile, we are here uthi to tell God uyayazi. what he has done. He knows. umdla wakhe into yobana His nawe kwazi desire ukuyenza is for you to be able to do it as well. kodwa man of God ndiyakuva Is there someone who says, ndifuna "Man of God, wohlule I le hear you. ndlela yakho yokushumayelwa okanye yokushunyayezwa kwakho I want you to differentiate your way okanye le ndlela bushunyayezwa preaching ngaphambili or your way you have been ngongathi preaching kubalisela before. uyesu uba As if they are telling uyesu Jesus wakhupha that iidimonsi he cast out demons. uninzi labantu babalisa uyesu wakhupha iidimonsi Many people who Abakwazi start ukuzikhupha. doing storytelling, they are unable uninzi to abantu cast out abashumayela those bathi demons. uyesu wenza imangaliso abakwazi Many uyenza people are preaching that Jesus did miracles. Many of them, they are not able to. abakwazi uyenza They're not able to. I'm not sure ngoba if into eyenziwe nguyesu I'm not sure if what Jesus did, awunamdla okwenza yona and you but have no unomdla obalisela desire abantu uba to uyesu do it, wenza le but you have a desire but to into uyesu ebeyenza tell, ukwazi uyenza but you're not able to do what Jesus did. indlela uyesu acinga ngayo awukwazi The ucinga ngayo way Jesus thinks, you are unable to think. so uzoba njani ke ngoko How emkhonto will you be? yiyo loo nto uzozibona ke ngoku umuvela kwiline You'll find yourself moving lapho to a line, uphila ngendlela abantu abangakholwa abaphila ngayo in a line of uzame uphumelela living ngendlela like yehlabathi others. yonke umzamo wakho All unzima your struggles, uzama all nzima your tryings are like nzima hard, are uzama uba difficult. nemali You are nzima trying to have yonke money. into izama nzima You wa are uzama nzima trying ngolu hlobo everything so hard.
Yonke into yonke into izama nzima. Everything you are trying, it's so hard. Yonke into inzima. Yonke into Everything is inzima. hard. Everything is difficult. Kunyanzelekanga ba yonke into ibe nzima. It's not a must that everything must be Akunyanzelekanga. difficult. It's not a must. Yonke into inzima. Everything is difficult. Yonke into ikunikeza fear. Everything Yonke into is given ne-right, fear. you know, Even a right ikunikeza thing ixhala gives bana you I fear. want izawuhamba kakuhle na. I wonder want if it's gonna go izophumelela well. I na. wonder if Yonke it's going into to inzima. progress. Everything is Phuma kula difficult. life leya. Come out of that Phuma pha kula life. life. Come out of that life. Phuma right now kula life. Come out of that life Ngokhophe right apho now. ithi ndiyaphuma As you are kobomi sitting, bunzima. say, I'm Yonke coming into out of inzima. this life of No, difficulty. ndiyaphuma apho. Come out of that life. Yonke into inzima. Everything is difficult. Khonza You are serving. zelo ngokutsha. You are born No, again. awufanelanga uphilela life You are leya. not supposed to live that kind of Yonke life. into kumele ibe lula kuwe. Everything must be easy for you. Komso nakube lula uthatha iflight ubheke eJoburg uphinde It ubuye. must be Yonke easy into for mayibe you to lula take a kuwe. flight to Joburg. If ucinga Everything ubheke must eKapa be easy. ngothatha iflight pha airport If ubheke up you uphinde want ubuye to go to kwaNgongo. take a flight Yonke into to mayibe Joburg, lula kuwe. everything must Phuma be easy kwilife for you. enzima. Come out of Phuma the kula life life. of difficulties. Susiceba okay Don't say, ndiyakhonza. okay. Yo. I serve. Ndiyakhonza. No. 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 Awudinga uzichaza noba uyakhonza. You don't even need to tell. Life us to akidinga serve. uyithetha lento leqa wami. Your life must just Indlela be kwenzeka ngayo izinto idinga uchaza way nje ba that hey happens. lo umuntu ngonye umuntu hey besimgqibele lapha kule ndawo besimgqibele was hlala lapha here. kule ndawo akasekho pha They no longer there ilife now. yakhe ilula nje Your life is just easy. lula It's just easy. akho ndawo enobutyebi njengendawo yenu There is no place that has wealth like your place. but it's like kulapho kuthiwa kunzima khona But it's like, it's hey exactly where kunzima it's hey difficult. kunzima yazi nobamba kubenzima eastern You know cape what makes Eastern Cape to zicawa be difficult? cawa gcwele icawa everywhere cawa Churches. It's Cawa. churches. abantu abaninzi abakhonza but basecaweni Many people are. you know bangabana Serving besingaya by the ngexesha churches. likaYesu khawucinge le ndikufundisa yona ngo Think what I'm babe teaching you ndithathe now. i-30 minutes If I took 30 minutes ewisile rhabe namhlanje in Methodist ukhangela abantu bazocinga njani ngomso and go check how those people would think. futhi bendijikeleze kwezi cawa namhlanje If I was moving around these churches today, abantu abangake benokwazi ukuphilela kakuhle inkosi ngendlela nice these many people Lula, are able ayikho to live nzima, the Lord the bazalwane. right way. It's easy. It's not difficult, brethren. awukhona oshayele Is sizana there someone clapping hands for Jesus? vamise ukuthi icawa ziyalibazisa I normally say Icawa mainline ziyabulala. churches, they delay and they kill. icawa ziyalibazisa Mainline churches, they icawa kill ziyabulala and delay. ngoba Why? ungafumanisa uba umuntu osecaweni yagula You'll find that a person who's in so mainline azahamba church, bheke they're aye sick. kwi-living church They ayothandazela won't khona go to a living church to be prayed for. abantu ecaweni bagula Mainline endaweni naloo nto people bafuna in babuyele mainline churches, bheki they are sick. ekwenzeni emaxhweleni They want emagqirheni to go back basecaweni to traditional umntu healers. akakhangeli ne-man of god ba okay They don't look since for siseceba any man ngesikhangele of i-man of god God. thixo Let's check for a man noyisebenzisa of God that ndikwazi God uphila can kanti ndikwazi use uphuma kule so meko that I ndikuyo can bazohlala be ecaweni healed. They will remain Basi in their babuyele mainline emaxhweleni. churches. khona oshayele sizana so sometimes yindlela Sometimes it's a way esikhonza ngayo that we serve. sikhonza ngongathi We serve sibalisela uyesu ba we are uyesu wayenje telling uyesu that wayenje Jesus was uyesu this, wathi uyesu Jesus did asilithathi izwi We don't take the word silenze inxalenye yobomi bethu and make it part of our lives. but intwana yepapa ephambi kwethu But any mawuphuma apha intwana yepapa ephambi kwakho anything, intwana yenyama any izawuba yinxalenye piece of yobomi meat, bakho it will be part of your life. nosho ndivana nesixhosa ndiselayo na I'm not sure if you hear what I'm saying. ilizwi lona The word, alisenzi asilenzi inxalenye yobomi we bethu don't make it part of silenza our into lives. yobalisa We just make it something to tell. kodwa intwana yokutya yona But any piece or any plate of siyenze food, inxalenye yobomi we bethu make it part of our lives. okay ndifuna ucinga xa
odokotela besithi Now think when doctors say, nciphisa ukutya inyama enamanqatha. stop eating So fatty ukuthi meat, le nyama iyinxalenye yobomi bakho iyakwazi nokugulisa. which means this meat that is part of your life can Kuthi make you kubonakala sick. isiguli isifo esikhuliswa yinto oyityayo. And sickness and disease is traced because of what you eat. Ngoba Wow. into oyityayo Because iba yinxalenye yobomi bakho. what you eat becomes So part vumela of ilizwi likaThixo Now allow the libe word of God yinxalenye yobomi to bakho. be part of your life. Nalo ilizwi likaThixo Also the word of God, xa liyinxalenye yobomi bakho, when it's part of your life, isiqhamo sezwi the fruits of the word sizawuvela phaa kuwe sibonwe ngabantu. will bloom and blossom and people will see. Izwi likaThixo The word of God lithwala isiqhamo ngaphakathi kwethu. carries fruits inside of us. As liba yinxalenye yobomi bethu, As it becomes part isiqhamo of us, siyabonakala ebomini bethu. fruit is visible or manifested. Okhona in our oshayele lives. sisandla. Is there someone holding hands for Jesus? So ngicela kufunde ngohlobo ndokubonisa ngalo namhlanje. Now learn as Jonga I la verse. taught you today. Ukukhangela isizathu sikaThixo Look onto that verse and check God's reason sokuthanda ihlabathi. to love the world. Asikho. There is no reason. Thatha la life Take that uyizise life kuwe. and place it in you. Khawulezisa uzise kuwe. Quickly Wena take it and place it in you. uzoqaphela into yobana You will uba notice bendingenasizathu that if you had no reason, le nale nale ngengenzeki phakathi kwam nonkosikazi yam, this le and nale this won't be ngengenzeki happening phakathi between kwam me and my nabantwana wife. bam, This ba and this won't be happening between me bendingenasizathu. and my children. If I had no Uyobona izinto reason, bandithini you'll see things. ba bengenasizathu. If I had no reason, Le ndaba ongavani kwam nobani bani me not being in ngeyingekho good terms with so and ngesivana, so, but we uba could have masiva good singavani terms. sisizathu. But what makes us not Wathi be good ngonyaka terms othile because of the kuthiwa reason. uthe They kuthiwa said wathi, this, so they said unesizathu. you have a reason. Zisa elalizwi ebomini bakho. Take that word in your life. Thatha lalizwi uzise elifini yakho. Take that word and place it in your life. I think bakhona abakhonza bazazimanya ngomtshato weekend There are ezayini. people who are getting married next weekend. Place yakho you can. Ndiba. Lolo hlanu sakho. Yes, man of Oh. God. Anobashayela izandla. So yabona la mkhonto bandimfundisa enye into. You see, I'm teaching them something now. If unesizathu If you have a reason so chata nala mkhonto. to marry Nala that mkhonto brethren, unesizathu. and that brethren have a Asilinde reason, ngomso. let's wait Xa tomorrow. kukhona esinye isizathu. When there's another reason. Ngomso ngaba khona isizathu. Tomorrow there could be a reason. Bakungenwe ngesizathu. If they enter Ngaba with a khona reason, isizathu ngomso. tomorrow there could be also a reason. Oh khona oshayela isizathu. Amen. Eyazi uThixo wandidibanisa kanjani nale nkosikazi. Do you know how God Azange led me ndaba to meet this nasizathu. woman? I had no reason. Azange banasa. I had no reason. Azange banasa. I had no reason. I'm telling you. I remember babiza kunye no new pastor. I remember calling her with Bezi another member. pastor. That Remembers. another pastor and I incedise pastorish. That masambe senendabeni I said, sothanda. let's go to Mangifika the mountain entabeni. to pray. Wathi ba anointa lo. God says, anoint this Lo one. This one anointed into bana as a support lo. must be anointed so that they can I was not support aware this about one. uThixo ufuna ukwenza ntoni na. I wasn't aware what God was trying to do. Anointa lo. Anoint this one. Seriously anointa. And I anointed. Ayishiya netsunga la hlobo la. And then I left it. Ngangabazi that uba ufuna way. ukwenza ntoni na. I didn't know what God wanted to do. Akho sizathu. There is no reason. Anazizathu. I don't have any reason. I'm not okay. I think nkosikazi wakhe muhle. I Mina think ndiyazi noyazi the zonke, zange wife ndiyazi is ngosoqalekeni beautiful. lona. I didn't know that, and I Andiyazi didn't know it lona from the le. beginning. Azange ndayazi lona. I didn't I'm know telling that. you. I'm telling you. Ma uhamba noThixo nyani. When you Sometimes journey uba with blind. God, you just Ungayibona become enye into, blind uyibona and not ba- to see okay. anything. And you uThixo see mawuzenza into yakhe outside. ngohlobo lakhe. This is what God does in His own way. Kungekho sizathu. When there is no reason, Kuba khona kuba khona umshado kahle. that's where marriage is established. Kuba khona abantu bavele babe banye. There are people that Kuba just akho becomes sizathu. one because there is no reason.
Neyazi iBhayibhile phofu kanye Do you neyiphatha. know the Bible or you just carry it? Sisizathu sikabani Whose reason esoba noMaria akhulelwe uYesu? that Mary would be pregnant with Sisizathu Jesus? sikaMaria ngubani othwele umntwana? Who's carrying the child? nguMaria, yet It was isizathu eso Mary, sakhe. Yet the Uthi reason was athi not Maria, hers. okay ke is fine. Mary also If said, utsho okay, it's fine. makwenzeke ezweni usitsho. If you say, let it be done as you say. Yet laa mntu wathwala umntwana wabelekwa waba ngumnyana kaThixo. He carried a child and the Yet born as khange a abe child of nasizathu God. esithi Yet she had no reason to ndifuna say, ukhulela unyana kaThixo. I want to be born a child, Akho a sizathu. son of God. There is no reason. Ezona zinto ezinkulu Great azinazo things izathu. have no reason. Abayivanga nditsho. They haven't heard what I said. Kulapho athi uYesu, That's thandazani where nithi Jesus said, intando yakho mayenzeke emhlabeni. Let your will be done on earth. Amen. Sometimes uThixo ke ukrwece athi okay into ethi lenze ngolo hlobo. Okay, it's fine. Ufuna ngolo hlobo Nkosi? If you Okay, want that mayenzeke way, ngolo hlobo Lord, ifuna ngalo. let it be done Done. your way. Mayenzeke ngolo hlobo utheni ufuna ngalo. Just Let it be intando yakho done mayithini? your way. Mayenzeke. Let your will be done. Kawucela xa uvula uthi okay, makwenzeke Just intando say, yakho. let And then your will be ukhulelwe. done, and then Abantu baze you are kuwe. pregnant, and then people Bathi come to you hey, and say, hey, uyakrexeza. you are Buthe cheating. uzawuthatha nobani bani. You said Ngoku you're gonna ukhulelwe, ubani marry so uthi and so, ayinguye. and so and so uMaria said wethwele it's isimo not the esinjalo. one. Mary was carrying such a Shuthi so circumstance. ngabantu uMaria sesuko phansi ubulawa. Mary ezawuxutywa was ngamatye. almost killed. Yet umntwana okuye Yet the akanasizathu Maria. child in her, Mary had no reason. Akanasizathu. She had no reason. Esisesakhe. That it was asikho. her own. She had no reason. Uzamgcina njani unkosikazi wakho? How will you keep your wife Ngesizathu. with a reason? Go and check around babanye abantu bohlukene Go nabanye check abantu ngoba. around. Hayi bama People ndohlukana naye they are akasaphangeli. separated. Okay. They're separated So which because means each ubutshate one naye is kube not phangela. working. So isizathu So kuphangela. the reason is two. The reason is work. Omnye uzathi okay, mna The ndimuve other one on will say, yintoni? I moved on. Emsebenzini waye wabanjwa At wavalelwa. work, they were- Ugqotye i-10 years. So mna They ndizathiwani arrested. ndimuva on So nobomba. I am moving on with my life. Sizathu sakhe into yobana ubanjiwe. Her reason is because they are arrested. Ngenxa yento yobana naye ebe nesizathu. Because she Soba kunye also had naye. a reason to be with him. Nayiva le You ndiyikhulumayo. hear what I'm So saying? jona emhlabeni kwenzeka ntoni ebantwini Check what is ngenxa happening yoba to people nezizathu. on earth. Abantu Because basebenzisa of having more reasons. izizathu People are using ngaphezu more kosebenzisa uthando. More than using love. Hayi andisaye endlini yesister yam yintoni I'm no longer going to kungoba my kuthe sister's house because andisafonelani nobani yintoni I'm no longer ngoba in contact kuthe with so and so asathethisani nobani ngoba kuthi I'm no longer talking luphi to so and so. uthando Where is love? luphi uthando Where is love? abantu abasancedani bezalwa kunye bephuma esibelekweni People are not esi-1 helping each yinto other, yokuba yet bangancedani they're siblings. kukhona Why? isizathu Because there's ngokuya a mna reason. ndandingaphangeli When I was not wayengandincedi working, they were not helping me. ndandicela kuye I angandithumeleli was asking from them, but they will never so send kukhona me. isizathu So there is a so reason. namhlanje funda ususa isizathu Now today, Ubeke let's uthando. remove reason and place love. ngicela sibaleke siye-efeso sigqibezele ngale chapter Let's quickly go to the book of le yimpumelelo Ephesians. yakho ma le ndithetha apha namhlanje This is your prosperity. verse number 1 Efeso chapter number 2 verse number 1 Verse 1. As for you, you were dead in your transgressions and sins, in which you used to live when you followed the ways of this world, and of the ruler of the kingdom of the air, the spirit who is now at work in those who are disobedient. okokuqala ibhayibhile xa ithi ubufile When the Bible says you were dead, benifile you were dead. so uthixo xa ethi into ifile ke When God says something is dead, it is dead. amen ndibonisa kwakhona into yobana I am showing you again that uthixo kasebenzisanga sizathu God did not use reason.
ukuze athumele uYesu to send Jesus. usebenzise uthando He used love, not isizathu, not a reason. usebenzise uthando. He used love. Oh hallelujah. Ithi iBhayibhile phana The Bible nani says they- benifile nje You were benifile dead yabona ba ngenxa yobana uThixo engasebenzisanga sizathu because God did not use kukhona abantu a reason. abavuke even ekufeni There are people who were resurrected. unidlise ubomi benifudula nifile You were unidlise ubomi. dead. Now you are in life. So susa isizathu Remove a reason bekuthando. and place love. Sendiyacabanga ukuthi kusemhlabeni lapha. I am thinking this is the world. Apha emhlabeni Here in the world, udibana nabantu ngabantu. you Udibana meet nendithi different kinds ngendithi of zabantu. people. Different kinds of people. Even sometimes abuzalwana befemelini Even sometimes uyufuma those who senda are bana born hey in family, you hey find out sizalwa that sonke kodwa we It's are like kukhona nje into engekho siblings, right. but it's like there's something that is xa not ujonga right. obani kwala befemelini When you are checking some in your family, indlela ubani ayiyo kuwe the way ayikho so right and so ngendlela is right. towards you is not in the right way. Now ucinga xa usebenzisa izizathu Now think when you use reason kula meko leya in those situations, ke kuvane nabantu abaninzi you won't be, ke kusebenzisane nabantu abaninzi you won't work together with many if people. usebenzisa isizathu If you always use a sebenzisa reason, uthando use love, sebenzisa uthando use love, hamba ngothando go according to Phila love, ngothando. live according to enza love, uthando do love, enziwa luthando be led by love, enziwa luthando be led by enza love, lento right do a right usenziwa thing, luthando being led by xolela love. lo mntu ungakufuniyo Forgive this usenziwa person, luthando being led thanda lo mntu ungakuthandiyo The person usenziwa who doesn't luthando love you, being led by sufuna love. isizathu Don't seek a reason. sufuna isizathu Don't seek a amkela lo mntu ungakwamkelanga kulaa family Accept that person who Ma- hasn't accepted mamkele you. wena. Accept usenziwa luthando being led by love. nceda lo mntu ungakufuniyo Help this person who doesn't Usenziwa like luthando. you, being led by love. endisithi nceda lo mntu I'm ungakufuniyo saying help the person who usenziwa doesn't like luthando you, being led suba by nesizathu love. Don't have a oba reason. ndamnceda njani How will I help engandifuni nje no Don't like susa me. isizathu Remove the bekuthando. reason and place love. makenyawo zakho Stand up on your feet. futhi watyisela mazwi I want you to meditate upon these words. bekuthando Put love. bekuthando Put love. susa Remove isizathu a reason bekuthando and put love. bekuthando Put love. bekuthando Put love. bekuthando Put love. endaweni yesizathu In a place bekuthando of a reason. Put Bekuthando. love. Put love. sometimes you know abantu bakuthi bayathanda usokolisa Sometimes let's our say people- kwakukwenu nibathathu Let's say at home you are 3 siblings. kunzima nincedisane nakhe umzekelo It's difficult for you to help Ngenxa each bakhona other and izizathu. build because there is some reason. ingilo nesizathu sakhe Each one has a reason. ingilo nesizathu sakhe Each kanti one has a belukhona reason. uthando If there was love, lokuthanda ikhaya to love your home. babe kukhona uthando If there was love, lothanda abazali to love laba your bantwana bathathu parents, bezawuncedisana Those benze into three enkulu siblings babe kukhona uthando working together and build. but inkinga fuma kukhona isizathu But you'll find out there's a reason. iyomangala xa unye umntwana enesizathu You'll be surprised when songancedisa another ekhayeni one like uba has a hayi reason not to mna assist mna at home. ndandihamba ngenyawo phaa ekhaya Because mna I ndandingenziselwa le was nale walking unesizathu barefoot, some things were not done for me. Nesizathu. They have a reason. cela uphakamisela phezulu right now Please oh lift Holy up your Spirit hands. awucela umoya engcwele Ask the Holy Spirit asebenzise la mazwi to use these words enhliziyweni yakho in prayer your heart. prayer oh moya Tonight, oyingcwele oh Holy Spirit, liyathandaza right I now pray right la now, mazwi these words asenhliziyweni that yakho are in my heart, wasebenzisa enkosi use them, Lord. sebenzisa nkosi Use, Lord, ilizwi lakho your word elisenhliziyweni that yakho is in my heart. yes lift up your voice Lift- sometime phakamiseni mawufuna izwi uthandaza
usasaza phansi ilizwi lakho when you are learning so to that pray, umoya lift up wakho your ukwazi voice, uba yinxalenye so that yomthandazo your wakho. spirit can be part Lift of up your prayer. voice. Liphakamise ilizwi Lift lakho. up your voice Phakamisa ilizwi in the mighty lakho. name of Jesus. Ngegama likaYesu. Cela umoya oyingcwele Ask the Holy Spirit asebenzise to lamazwi use these words asenhlizweni yakho. that are in your heart. Cela umoya oyingcwele Ask the Holy Spirit awasebenzise to lamazwi use these words enhlizweni yakho. in your heart. Prayer. Tandaza. Rakazo adoska ante ebrasko rapaka anto likazo adasko rapaka anto ado yikazo adoske repasko anto ada repaka anto lipaka zente lebrasko rapaka anto lipa ada usa adoske ripaka manto likasa ada baba babosha rapaka anto likoza adoske monto konta ada yekoza ada rapaka anto lipa ada yokoza ada baba baboske ita abros rapaka anto likaso ada yokoze edoske rapasko anto ibra lekoska anto ripaka anto likose ede yokoza ada baba babosha rapaka anto lipaka zonto rekose edo yokoza ada oh shantala brasko rapaka anto lipaka anto yoko ado yakoza ada yakeze ida ipakanto ripasko ita ada lupaka anto yokoza ada yonto libra anto likoske ento lipaka ma izonto broska rekoza ada yakoza ada oh shantala bro yuza ada lipaka anto oh lipaka manto oh Holy Spirit lupaka toko yokoza ada yente ebra ropoko anto likasko anto ripaske into kuza pako ute la koska a yokose ede oh rapaka manto lipaka anto lokoza ada yokose repeke into kuta lipaka anto la kosa ada yente ropoko onto oh shantala bras lupaka anto lekosa ada yakosa ada repeke manto rapaka anto lika sokonto repeke ute kutakapa a yokosa ada repeke a lusa kanto repeke anto lipaka anto ropoko onto yakosa ada zenteke pa a shukata labra rekeze ida yotokonto anto manto konto repeke anto lupaka anto yekose anto kuzepeke kuzenta ada yako ada yente eba izonte libra asko rikose eda lipa ada yakoza ada yokoza eda oh shantala broska repesko lupaka to kuzente mento konto repeke anto. Oh yes, go deeper and pray. Vula umoya wako, vula umoya wako. Moya wako balekile ube yinxalenye yomthandazo wakho. Moya wako mawuvuleke uthandazo right now. Liba satamanda labrados. When you join a life, make sure vula umoya wako. Make sure you open your heart. Liba seke mandele brothers. Shatakatakato. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Come on, ziqhobeleni izandla. Clap hands Hallelujah. for yourselves. Ngiyafuna ukuva I want to hear, ukuthi uphuma nantoni apha namhlanje. what are you But taking phamba from siye here today? pha. But before we go there, Ndifuna ukucingisa, I want you to think. ndifuna ukucingisa kakuhle I want you to think ngomyeni with the Kahana. husband of Hannah. Let's go. Let's go. Ayibuza ubana When he asked, why usoloko ukhathazeke kangaka nje? why are you always in sorrow? Why and usoloko sad? ulila ngawo? Why are you Usoloko always uthi crying? yena And she says, isizathu angikakakuzaleli mntwana. my reason is that I haven't Mamela given you a landoda le. son. Ilandoda no man. Listen to that man. He says, no. Mna
ndi-okay I nguwe am okay with you, noba awunamntana. even if you don't have a son. Yabona into ehluphayo amaxesha amaninzi. You see what Sisizathu. grieved Hannah for so long. It is a reason. Sisizathu. It was a reason. No, That means said no. ndi-okay ndikhona nje I mna. am okay. I am here. Yabona ilizwi ke See the word. awuthatha yenze inxalenye yobomi bakho. And make it part of your life. Like into ibithethwa izolo It's like what was said kwiminyaka yesterday, edluleyo many years ago. ivele ibe ngathi yenzeka right. It is as if it is happening right now. Awucinge Think, mhlawumbi ifufutshane nenkosikazi yakho okanye nomyeni wakho. Ngicela umjongo unkosikazi ufufutshane kunye naye. if you're close to your wife, look Manje at ujonga them. unkosikazi The moment you usibuze look umbuzo at them, ubana you ask inesizathu yourself, soba kunye. what is the reason that we are together? If uzifumana sometimes If you find you sometimes ungenasizathu with no reason, yes, what is the awuzuba intent? nesizathu You sokuphuma won't kula have the mtshato reason bomso. to leave that marriage Ngoba tomorrow. xa ujonga uthi okay Because when ndikunye you nawe look, I'm with ngoba you ngoba upheka kamnandi. because you cook nice. Hallelujah. Amen. Think of that reason. Hayi ndikunye nawe I am with you ngoba uyani-ayinela. because you iron for me. Ngomso wafike enga-ayinanga. Tomorrow you find him not having ironed. Ube sowuthatha i-ayini ngokunokwakho ke You take an umbombozela. And then you are grumbling. Ezo ayini yambombozela. As you are Banjani ironing, you are abafazi? complaining, you're like, how are the wives? Ngoba ubunesizathu izolo. Because you had a Baya. reason yesterday. Yabona nkosikazi. You see, my wife, Ndithandiswa yinto yobana I love you. iimpahla zam ndifika zonke zigcwalile. I love you because my clothes, they're all ironed. Yasibona esasizathu. You see that reason. Esingomso xa ufika Maybe tomorrow when you arrive, esasizathu esi. that reason, Ubona nawe isizathu sotshintsha esasizathu. you Bayabona have ke a ngoku. reason to change. Iyabona ke this. ngoku. You see now, Mna bendingayiqondi kanti ndizawuba njena. I didn't think this would be like this. Ukhona ushayela Is esizathu. there someone clapping hands for Jesus? You know, sometimes izinto Ngamanye ezithethwa amaxesha, ngumoya kaThixo The things that are spoken by the Spirit azenzi of sense God, sometimes. they don't make sense at times. Yeah. I'm telling you, wonke umuntu nalaa nto bana Everyone thinks. even upastor naye ulahlekile ba. Also, Pastor Wathi no is sikhona confused. isizathu man And he of said God. there is a reason. You know. Sometimes iba lolo hlobo. Sometimes it's like that. Into zikaThixo sometimes zenza sense The ba things of hey. God doesn't make sense. Ingabi nasizathu. Not Yes. to have a reason. Amagama mandenziwe luthando. In other words, let me be Mandenziwe led by luthando. love. Let me be led by love. Yena ezinye into yasebenza xa ndizifundisa You know, when I ingase teach kube some nexesha things, linawo. I wish I can have Now enough time. masicingeni ke Now ngoku let's think. ba abantwana If children abayifundanga le nto have not learned yongabi this, nasizathu not to have a reason, bengabantwana phantsi kwabazali, as children under parents, so napha ebazalini also in their parents, bazawufuna isizathu soba nomama uyandithanda they will seek a Kodwa reason uyanthanda. if Oh, my father loves me akandithandi or loves ngoba me. They don't love me ngoba because, akandenzeli le naleya. because they haven't done this and that for me. Ngabantwana bayifundanga into yobana Because no children, they haven't learned afanelekanga that uba nesizathu. there shouldn't be a reason. Umzekelo, For zikhona example, into ezimele zenzeke there are nje things that ngokwendalo. should happen in nature. Not okay, You can't say, abazali bam ndiyabathobela I ngoba obey my parents ngoba benza le nale because they're ngoba doing this bandenzela and le that, nale. because No, they do this for me. afanele kube nesizathu. You should not have a reason. Ingxabano ziqala Conflicts begin ekutheni abantu bafune ufaka isizathu. at a point when people wants to put a reason. Nosho noba ndiqaphela uba ndikude kakhulu. I'm not sure if you have noticed I'm very far.
iBhayibhile ithi Adam noEva The Bible says Adam and bebehleli Eve, kahle, they were together well, bengenangxaki, with no problem, bephila noThixo kakuhle. living with God Kodwa rightly kwaba so, khona until ofikayo someone came ofuna isizathu. who sought a reason. Ba, sithini What is your reason? isizathu sikaThixo What is God's soba reason afune ningatyi apha? that you should not eat from this tree? Yabona ba the moment ngokufikela othi The moment the one sithini isizathu, came and asked, what is the bona reason? bebehleli bengafuni isizathu They were just there seeking no reason until kwafikelela until a point, onobuqhophololo until someone came, Wathi, the "No, one no, no, that no. was Stevens, khawundixelele and asked, tell me, sithini na isizathu. what is the reason? The moment abantu befuna isizathu The kuba moment khona people iyantlukwano, seek kuba khona ukuwa the kwabantu reason, people separate kuba bafuna isizathu. because they're seeking the reason. Now bebengenanhliziyo They had no heart. efuna isizathu that songatyi kwabo, seeked a reason but not nxa for them not to efika eat. uSatan, But when Satan came, mayifika inyoka when the snake came, ibanikeza into gave them something yokucinga khona ukuze nabo think upon bathi so no that man they sithini kade sizathu, could recognize and say, what is the sithini reason? kade sizathu. What is exactly the reason? Ibonile? Did you see it? Yayiqaphela into yobana bagxothwe Do you notice that they were chased egadini away yase-Eden from the Garden of emveni Eden kobana bethathe after they've taken isizathu a reason? bathi okay, And they said, bekutheni thina singacingi kade bayintoni isizathu, why didn't we think, what is the reason? babesele banikeza isizathu. Mamela, And then he gave them a reason. isizathu sikaThixo He said, God's reason. esibangela ubana afune ningatyi apha, For him not akafuni wanting to banibone eat from into this yobana tree. It's for nani you not to ninjengaye. see that you are like him. Yabona ke ngobani bathathe isizathu, You see now, bebehleli they taken a nalaa seed. mthi. They were dwelling in Sometimes that ngasifunda tree. iBhayibhile into yenziwa short kakhulu, When you read ngathi the Bible, it says, badalwe it's namhlanje short. ngomso bawa. Like they No, were ebehleli created nalaa mthi iminyaka They were there for bengenangxaki. 30 years with no problem. until kwafikelela ofuna isizathu. Until Satan came, Nayiphi na indoda ezawushiya umtshato wayo, any nowuphi na man umfazi that will ozawushiya indlu leave yakhe, their marriage, uhamba any man that will bafikelele leave their kwisizathu. house, they come to a point of a Bakhona reason. sithini isizathu sami sohlala nami nalo mntu wenza le nto. What is my reason to stay with this person? Aya, balo ndiyakuva mina. Who says, I hear So you, the man of moment God. ukhangela isizathu, The moment you see into the ziyatshintsha. things change. Wena ujoyine live, You joining me live, azibuze umbuzo. ask yourself a question. Ngabe uhamba ngothando na Are you going, are you led okanye by uhamba love, ngesizathu? or are you led by Hayi kubamba reason? ndingamthandi kungoba kuthe. Co- Yabona ba Because I don't like esa it, sizathu because sivale even uhamba You see ngothando. now that reason has I blocked don't you to feel a man of live God. So according to love. funa macinge kakuhle amazwi I want kaThixo. you to think carefully with the word of God. Wacingisene kakuhle. Think carefully. Wavumela nabe inxalenye yobomi Allow benu. them to be part of your Ngiyavala life. ku live until I am sidibana ku live closing olandelayo. I think ulive olandelayo ngangolwehlanu andinayo live ngomso I don't have since live ndikwelicala. tomorrow, Amen. since I'm this So side. masidibane kwi-meeting elandelayo befuna Let's sigqibezelane meet. iinkonzo zenu. Yes, siyakuthanda nami ndiyakuthanda. Jesus Bye bye. loves you and I love you. Simkele ku Bye-bye. live. Wena ulapha right now, lift up your hands.